Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Di sini saya sedikit menjelaskan tentang keturunannya, yaitu biografinya Fadilatul Asy-Syaikh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin. Nama beliau adalah Abu Abdillah Muhammad bin Shalih bin Muhammad bin Utsaimin Al-Wahibi At-Tamimi. Dia berasal dari bangsa Arab, keturunan At-Tamimi pada zaman Rasulullah SAW. Kelahiran beliau dilahirkan di kota Unaizah pada tanggal 27 Ramadan yang penuh dengan barokah tahun 1347 Hijriah. Riwayat kehidupan beliau belajar Al-Quran pada kakeknya dari pihak ibu, yaitu Abdurrahman bin Sulaiman bin Abdurrahman bin Sulaiman Al-Udamir sampai hafal. Kemudian beliau beralih menimba ilmu. Beliau belajar menulis, menghitung, dan berbagai ilmu sastra. Pada waktu itu, Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sa'di menugaskan 2 orang muridnya untuk mengajar murid-murid yang kecil. Salah satunya adalah Asy-Syaikh Al-Salihi dan yang keduanya Asy-Syaikh Muhammad bin Abdul Aziz Al-Mat'im. Beliau belajar kepadanya Al-Mukhtasar Al-Aqidah Al-Wathiyah dan Minhajus Salikin, karya Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sa'di. Karya Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sa'di. Belajar juga Al-Jurumiyah Al-Afiyah. Beliau juga belajar kepada Asy-Syaikh Abdurrahman bin Ali Ad-Daudan ilmu faraid dan fiqih. Beliau juga belajar kepada Asy-Syaikh Abdurrahman bin Ali bin Audan ilmu faraid dan fiqih. Kemudian beliau belajar kepada Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sa'di, yang beliau anggap sebagai guru pertamanya dikarenakan selalu bermulazamah belajar tekun dengan beliau. Ia belajar darinya ilmu tauhid, tafsir, hadis, fikih, usul fikih, faraid, mustalah hadis, nahwu dan sharaf. Beliau mendapat perhatian khusus dari gurunya. Hal ini nampak sekali tatkala ayah Asy-Syaikh Muhammad hendak pindah ke Riyadh saat mendekati kenaikan kelas. Beliau ingin ikut pindah bersama ayahnya. Maka Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sa'di menulis surat kepada ayahnya yang isinya, "Sungguh ini tidak mungkin. Kami menginginkan Muhammad untuk tetap tinggal menuntut ilmu sampai benar-benar mahir." Kata Al-Fadilatul Syekh, "Aku banyak sekali mempengaruhi dengan metode yang digunakan Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sa'di dengan mengajar dan menyampaikan ilmu. Bagaimana cara beliau membuat dan mendekatkan pemahaman kepada muridnya? Aku juga banyak terpengaruh dengan akhlak, karena Asy-Syaikh Abdurrahman adalah yang memiliki akhlak yang sangat mulia. Beliau memiliki kadar ilmu yang ibadah yang sangat banyak.
Beliau bercanda dengan anak-anak dan murah senyum terhadap orang yang lebih tua. Dia adalah orang yang aku lihat pada baik akhlaknya. Beliau juga belajar kepada yang mulia Asy-Syaikh Abdul Aziz bin Baz yang ia anggap sebagai gurunya yang kedua. Beliau mulai belajar dengan darinya kitab As-Sahih Bukhari yang berapa risalah Asy-Syaikh Islam Ibn Taimiyah serta kitab-kitab fikih. Berkata Asy-Syaikh, aku terpengaruh dengan Asy-Syaikh Abdul Aziz bin Baz. Dari segi perhatian beliau terhadap hadis, aku juga terpengaruh dengan beliau dari segi akhlak dan kemurahan hati beliau. Pada tahun 1371 Hijriah, beliau mulai mengajar dari Masjid Al-Jami' dan tatkala mulai dibuka manhaj al-ilmiyah. Beliau ikut pindah ke sana pada tahun 1372 Hijriah. Berkata Asy-Syaikh rahimahullahu ta'ala, aku masuk manhaj al-ilmi pada tahun kedua. Itu pun setelah aku bermusyawarah dengan Asy-Syaikh Ali As-Salihi dan setelah berpendapat izin kepada Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sa'di. Pada waktu itu manhaj al-ilmi dibagi menjadi dua program umum dan khusus. Aku ikut program yang khusus dan pada waktu itu juga bagi siapa saja yang ingin meloncat, istilah yang mereka gunakan dalam artian yang belajar untuk tahu tingkatan berikutnya di tengah-tengah liburannya, kemudian mengikuti ujian pada awal tahun kedua. Jika ia lulus, ia naik ke kelas berikutnya. Dengan cara seperti itulah aku menyingkat waktu belajar. Setelah 2 tahun beliau keluar kemudian menjadi guru tetap di Manhaj Unaizah Al-Ilmi sebagai terus belajar di kuliah Asy-Syariah, tetap belajar di bawah bimbingan Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah. Sepeninggal Fadilatul Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sa'di, beliau menggantikan kedudukannya sebagai imam di Masjid Al-Jami' Unaizah dan mengajar Al-Maktabah Nasional Unaizah sampai merangkap sebagai pengajar di Manhaj Al-Ilmi. Kemudian beliau mengajar di kuliah Asy-Syariah dan Usuluddin Universitas Al-Imam Muhammad bin Saud Al-Islamiyah cabang Qasim hingga sekarang. Sekarang beliau telah meninggal dunia. Beliau meninggal pada hari Rabu 15 Syawal 1421 Hijriah bertepatan dengan 10 Januari 2001 dan usia beliau yang ke-74. Semoga Allah merahmati beliau dari memberikan balasan yang sampai kepada beliau atas jasa-jasa beliau kepada Islam dan Muslimin. Sambil merangkap berjabat dengan anggota Hayyah Kibaril Ulama Kerajaan As-Saudi Arabia, Fadilatul Asy-Syaikh rahimahullah memiliki semangat juang yang sangat besar dan berdakwah dan membina para dai berbagai tempat. Beliau memiliki kesungguhan pantas untuk disyukuri dalam hal ini. Yang tak kalah pentingnya untuk disebutkan bahwasanya yang mulia Asy-Syaikh Muhammad bin Ibrahim rahimahullah sedang menawarkan bahwasanya mendesak pada Fadilatul Asy-Syaikh untuk menjadi hakim. Bahkan sampai pengeluaran surat keputusan yang mengangkat rahimahullah sebagai kepala Mahkamah Asy-Syariah Ihsa. Namun beliau meminta untuk dilepaskan jabatan beliau setelah mengadakan kajian ulang pendekatan pribadi dengan Al-Fadilatul Asy-Syaikh. Akhirnya beliau rahimahullah berkenan menerima pengunduran beliau rahimahullah dari jabatan tersebut. Karya tulis beliau memiliki rahimahullah. Karya tulis beliau saya jelaskan. Beliau rahimahullah memiliki karya tulis yang sangat banyak, mencapai 40 kitab risalah yang insya Allah Ta'ala akan dikumpulkan dalam Majmu' Al-Fatwa wa Ar-Rasail yang dikumpulkan dalam Majmu' Al-Fatawa Majmu' Al-Fatawa wa Ar-Rasail. Ini saja yang saya sampaikan. Lebih dari kurangnya saya mohon maaf. Barakallahu fikum.